Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Me 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modde fisor kilibot ekkán hotá hoiyum hoi de táki giyé de yián ónorare fúnaito saidde. Kemor mazé manúic dórer hoiyóre beggún guzoror. Guzoror 800 dóri niyói, 200 dóri niyói, 300 dóri niyói. En hoi hoi. Toi añár fua dóri niyói, folanar fua dóri niyói. Yiánor mazé óriye fua biya, bouwe fua biyar óritte kúci lager, bouwe duk faile kiyá en hoódde óile, ítara duk far cúk far hoile, añárattú kessú kessú gom ó lage, tuáñrattú yián buzí fara foribó. Rohingyar thaim ottú kiyólla kemor mazé tura mura tarar sola fira, racen bogaira, dase ki nam hoó, kobi kobi tarar fute ziyóre aiyóre saá, endila tendila hodún kessú taalukat zin kem loiyóre tura mura accíl, sák gori siri fela foijjé de kiyólla hoi faro né? Yá zin dóror hoóra manúic hínor zoriya. Cótor mazé 90 zon manúic hín dórodde. Dórodde yó elaka hínottí. Yá hoi faro né? Dórodde yó ze ze kemor mazé Rohingyar thaim or fuaindóre zoraiyé, maijjé, haitté, tomaca goijjé, ítarar femilire duk diyé, aijja fuain hínoré dórodde ódode ítara kiyá fafor góra zodi furai zagói, górar mazé dalibar no táile góra ibá uñc gori diya foré, uñc gori diyóre abbar bora foré. Yá fafor góra furai giyói. Ítarar thaim zettó furai giyói. Foila de bura nosol uinor foti foti iín beggún duñjji honné cótor mazé 90 zon. Zin decór nam zikir no lor. Injo wagairar mazé sóori faiyé, 30,000, 40,000, 20,000, 10,000, 50,000. Kemor sóori gorédde, cóñçottú cóñço uddá injo sóori. 2,000, 5,000, 1,000 di zin sóori goré, injo sóori cóñçottú cóñço uddá. Íte yián loi kafi. Toh, íte tura mura lekí fori zane. Íte ze injo loiyóre beton surar aiyér zar lor, kessú taalukat gorér, ítar pawar yián íte estemal goré. Rohingyar thaim ottí beci issá ítarar zoriya kemottú neli zagói foijjé de. Ítara eka eka lekí zane de, ítarar loi taalukat asé de, ítara de asé lekíyore hásot mazé mare mesej. Toi ínor óiya no óiya azab ókkol, musibot ókkol aiyóre de asé foijjai. Hétokkónor mazé ítara tiañ dui mikkáttú loiyé, aijja azab summa no aiccé de no. Injo sóori gorí gorí zodi uggúa maincé 30,000 fa, ya berenzal zin duñrere mok bagire manúic beser buli hoóra, hítara zodi saidot mazé tákile, hítara eçé 30,000 faile, ítara undi 40,000 de. Añárar faáthot gólibi né, góliyum, ham goríbi né, goríyum. Ó, goríle endilla endilla tor beton edún, iín iín lek, iín iín gor. Híin loite loite aijja zettór mazé ítar namor leis aiccé hoóde Bormát zagói forer, e maáre, e mata duñrai cúru. Hítare dóri dóri loradde. Tuáñra ze sikkera sikkeror, héçe 10 zon de hámaka átta maille fuçi maidde more. 10 zon ódode sáda manúic ó fori zargói. Aró 90 zon hín hailla elan nama ekkán elai diyé, ekzone ziba Kokoling buli hoódde íba ekkán elan nama elai diyé. Guri mikká guri ere diyan tinnan voice elai diyé de onora fúinno. Ki hoór? Hóde añára 8,000 manúic asé, híin añára tuaiddi. Ítara añárattú racén háiye, tiañ háiye, añárar wagaira wagaira ín beggín goijjé, ya zaibar ottór mazé no zaiyum en hoó. 8,000 ítarattú kula hale héçe mare de, dóre de, mor kiyalor mazé 400-500 tani manúic óiye tarattú. Kemor mazé loraitó, Bangalor BTR or foti, armir foti, onor foti, armi de nai ehón. BJP r fúañti duñri dañriyóre manúic loraibólla 400-500 aní manúic óiye. Ziín dekór eriya, 500-600 aní, 700 aní manúic óiye. Ítara ya hoódde 28,000 manúic añáráttu óre eçé beton háiye de híin tuaidde añára, híinoré dóridde. Tóile hotá yíanor murator mazé zodi fissá zaiyóre neelailé ítara 8000 foijjonto manúic dóribo kemottí. Ítara sailé 8000 foijjonto manúic kemottí dóriyóre loi zaibo. Ítara ek zobanor mazé hoóilde añáráre kiccú gorí no faribá tuáñra. Añáráre kiccú goríbar nái. Añára yó fari tuáñrar dóil. Jarmanottí ki nam uggúa ya, Berek né ki nam? Maincé ki íbar bái hoilé bálla. Toi, Berek ya íte yó hoitó. Añáráre tuáñra kiccú gorí no faribá. Tuáñra bisar goríballa uiththó de niki kemor mazé añí bidiyó tidiyó lamai dilam. En ten hodún age hotá hoóil de asé. Toh aziya tará yó bisar gorá cúru goijjé kemor mazé, manúic marer. Toh zolti kiyólla ítarar uore saf foijjé en hoódde óile, aijjó to mana noóile 8-10 din, 15 din ódde ena manúic dóredde, ítara eddin 800 dóijje buli hoór, eddin 700 dóijje buli hoór, 200 dóijje buli hoór, Mog bagire beser buli hoór, uggúa manúic 30,000 tiya, 40,000 tiya dóre engoríyore. Iín fúno ódde tuáñra ei beggín. Te endilla 28-10 din, 15 dinot ki ítarar uore engorí fecár aiccé, hoóidde, ó ítarar manúic ziín dóijje, kemot, híin moloi sáb zati, mastor sáb zati, dunúwaye injur sori gorédde endilla manúic. Toi ítarare eçé ítara ódode fóoron siñçí leikké. Añáráre ítara bola zuri dóri dóri. Ki ítara to dóinna no. Ítara, mani hoóinna. Injuttí faileyó hoóinna, koumottí faileyó hoóinna, ítara hái no faille ítara lagai dede, mari dede. Koi icca icca gorí dede. Ótfa ene, zedún manúic, Rohingya thaimot mazé ham gorér buli hoi hoiyóre, Bangalor ziyólor mazé zaga bar zaga Bangladecor manúic zedún nai hedún Rohingyar manúic. Ar tuáñra uçé bol hontí faiba, aksar manúic zodi uçé dóri loi giyé de óile bole na, ar dóijje bole aijja 10 zon, ar dóijje bole aijja 10 zon, ar fañs zon dóijje bole aijja tin zon guli maijje bole lorai lorai ene, en hoilde. Ódode manúic ín. Ziíne injur sori gorér, ziíne injur mazé mosót modarasat, iskulot, sorkari hamot sori gorér, híine uitarare net di hóbor dito de. Cótor mazé 90%, 10% no, 10% ín hoi no fare. Uitarare hóbor dito de. Tui ítarattú háite háite ín gola gola goijjé. Ta aziya zettó no zar, to gola sai suri maredde re. Híyan tuáñra zodi ikká ikká duñra ódde óile, toratori bon óibolla, oçé telifón mari, eçé telifón mari, ín bon goró, tin bon goró ódde óile, ín hone kiyó no manor. Honne? Duniyar mazé zibá niki nastik asé, ibá hono dormo no mane. Komiunist zare hoó, hono dormo no mane. Ítara hoódde ki duniyar mazé manúic ibá uggúa torika óiye de, summana. Allaye goijjé de no, en hoitó sáde, auzubillahi minash shaitanir rajim. Toh hoódde duniyar mazé mar feçottú manúic aiyón, íte hoó uggúa biyon, íte ar ekzonoré don, íte hoó uggúa biyon, íte ar ekzonoré don, íte hoó uggúa biyon, íte ar ekzonoré don. Hoódde endilla solat táibo de duniya yián. Hoódde uin mori zongói, iín uçón, abbar hoódde íte kessú gorón, iín mori zongói, hoódde duniya endilla. Híin manúic hone kiyó no. Toh iín nastik ziín, iín aijja dóre, raitta dóri loi zargói, beínna dóri loi zargói manúic hoór, iínolla guzor ódde tuáñra, iín manúic iíne zobanar mazé tuáñra Rohingya thaimoré kemottí ítarar family rudda lorai lorai ere dóri dóri net di di hóbor di di ere duñrai de manúic iíne. Aijja híinor uore azab aiccé de. Híinor uore aijja azab aiccé de. Tor bála, eçe 10% manúic no, 15% manúic no. Ótfa ene, baki 60, 70%, 80% manúic de asé, uitarattú thiañ háite háite gola gola goijjé. Tui ítara ki thiañ ín feçai faiyé né? Híin ó thiañ uitara rottú, uitattú, uitattú, uitattú thiañ híin ín tu ainné, aníyore itarare diyé. Tiya manúic zettó zaibar ottó iye, manúic zettó no zar, uitara hoódde ki eto bosór uggúa sóol ba háñdi lodda, duwá biyaiyé tor uggúa mor uggúa. Ar zodi uggúa biyaiyé de óile, thiañ nelai dibi, añí sóol faillí de eto dinolla. Toh uitara thiañ hodún eto bosór mula ainné, uitara yá háiye, maincóre hábaiye, fali fali dhoóñr goijjé. Yá zettó ma uite hoódde añí tore edún sóol ba háñdi dilam manúic. Íin zettó tiya fargai degái añár manúic, añár Allah manúic faillós hoódde íin hoó. Sóol faillos hoódde, goru faillos hoódde, ín hó. Hoódde asé, ikká aicé na. Añí zettó théçe zaito hoiyé, itará dé háiyore gola gola goijjé, itará yar dár cúru goijjé. Toi dár, itará dár gorar, itarár fuzzí yián basai no farer, itarár fuzzí yián dé asé, ró hoódde ibar manúic bicí hótara. Íba yó mazé ata asé,